Halo, assalamualaikum teman-teman. Kali ini saya mau bikin tutorial cara mengasih jamu obat batuk pilek untuk kambing ya teman-teman. Bahan-bahan yang pertama cuman 4 jenis teman-teman jamunya: temulawak, kunyit, jahe, kencur. Ini kita campur jadi satu, lalu kita blender. Ini untuk mengobati batuk pilek dan menambah nafsu makan teman-teman. Tapi kalau udah parah, kambingnya nggak mau makan sama sekali, sebaiknya dibantu suntik teman-teman. Panggil mantri atau disuntik sendiri. Kalau udah parah emang susah teman-teman. Kita harus jeli, bener-bener jeli. Karena punya saya itu semuanya ya teman-teman, jumlahnya 29 ekor kena semua. Sebagian ya mati teman-teman, yang mati 4 ekor karena telat penanganan, telat suntik juga. Biasanya batuk pilek itu kalau musim hujan teman-teman, kita ngarit basah rumputnya atau kandangnya lembab. Tapi kalau punya saya perhatikan setelah diambil kotorannya teman-teman, kan amoniaknya itu baunya itu nguap teman-teman. Jadi kalau habis dibersihkan, kata mas saya mantri, sebaiknya ditaburi kapur dolomit.
selesai. Setelah itu direbus ya teman-teman. Lupa, sebelumnya diperas dulu, dipisahkan ampasnya, baru dimasak teman-teman. Setelah itu dimasak sampai mendidih ya teman-teman. Nanti setelah mendidih didinginkan terlebih dahulu sampai hangat-hangat kubu, baru diberikan ke kambing. Oke, sekian dulu. Semoga kambing ini udah sehat-sehat, ora doloro, dan mari